Nyang keudua, beda efek. Meunyoe pancuri kaméng, meunyoe reumpok lé ureuëng gampông, reumok muka ipoh. Soe nyang trok, soe. Bai peugah, putra karu meulasah, pancuri kaméng. Oi, keu aku jak kuat soe sigoe. Ban trok aneuëk ureuëng po kaméng tajok, peuam ipeuduek kacu kaméng make. Meunyoe likot nyan trok aneuëk keumuen. Kacu kaméng macut kée. Ijak masyarakat keureumpang-keureumpung, keureumpang-keureumpung. Ikheun lé pancuri kaméng, "Bang, sapai uneuen ka patah, bék lé inan neusoe. Neusoe pat laén." Geujaweueb lé masyarakat, "Babah that kusoe." Na nyang trok ureuëng teulat, hana meupeue lasa poh gob. Beukalon peue icu. Kaméng, kaméng teupo? Kaméng mawa jih. Gujak yue tuang, kaméng kacu. Meujeuet daweue ahan. Rupanya geupoh nyang rhah ngon jeuet uleue. Nyai cu-cu nyang jeuet-jeuet uleue, hana poh. Pencuri yang ada di kantor alias koruptor. Hanjeuet poh-poh. Hanjeuet poh-poh, hanjeuet thok-thok. Paéh mangat. Mungken teumpat éh Nazaruddin nyan leubeh gét daripada teumpat éh geutanyoe. Gayue, gét teumpat éh jih, teumpat éh geutanyoe. Makanan, makanan mangat, makanan leuzat, jeuet peusan. Bék laan tapeugah tajak poh, ineuk peuék peungadilan, ijaweueb lé koruptor, "Saya dalam keadaan kurang sehat." "Apanya kurang sehat, Pak?" "Saya lagi dalam keadaan flu, hidung saya bertong-tong." Hana jadeh ék peungadilan. Tapi meunyoe pancuri kaméng bunoe ka ipeugah, "Abang, bék lé neupoh sapai uneuen, ka patah," iku. Kheun lé ureuëng gampông, "Bak-bak that kusoe." Meunyoe awak jih meutoe-toe mantong, hanjeuet. Inan terbukti yang bahwa bahasa tokoh Aceh yang iblisi, yang syaitani itu adalah salah besar. Nyang abéh rayeuk salah, jak peugah ureuëng meuzina gara-gara deuk. Nyan nyang abéh raya salah lom. Cuman jak buwa bak keudè kupi bunoe kareuna ka ipeugét lam saboh pakèt geu-eu jum sigoe. Pancuri ceumeucue gara deuk, ureuëng meuzina gara deuk, hana peureulée keuneuk geu-eu ju, kareuna ka saboh pakèt. Ék nyoe, ék mungken ibu ureuëng meuzina gara deuk. Meunoe meuteue, droeneuh ureuëng inong beungoh hana bu. Ayah pih tan bu. Cot uroe hana makanan, ayah pih hana makanan. Malam droeneuh hana makanan, ayah pih gohlom na makanan. Sampai poh 10 malam bandua mantong krek-krok pruet. Nyang kira-kira malam nyan kiban? Nyoe logika, logika jih. Najwa. Nyan meunyoe ureuëng inong geuduek bak sagoe nyan bunoe beungoh, ureuëng agam geuduek bak sagoe nyoe, nyan sampai poh 10 malam mantong bak sagoe sot maséng-maséng. Paleng-paleng geukheun lé ayah, "Mai, gata teutab bak sagoe nyan. Lôn han ék kuseuek keunan, gata han ék tajak keunoe." Hana ureuëng jak peugah teungoh malam, "Gét that deuk keu malam nyoe keuneuk teubiet u kota keuneuk jak mita lonte gét saboh." Hana. Kiban mita lonte gét han ék lingkeue. Tapi begitulah tokoh-tokoh mengatakan menyangkut dengan kanun jinayah. Tugas kafé, ipeuyö geutanyoe ureuëng Islam. Na yö ni bu, meunyoe isahkan kanun jinayah lé pemerintah, na yö ni. Ureuëng muda yö sah. Ladôm awak muda ipike yö meunyoe ka isah kanun jinayah nyan mantong cewek han jeuet lé. Jeuet bah. Lonte-lonte beurah na isah kanun jinayah hase tameuzina lé. Jeuet lôn. Hai, hai jeuet meunurot droe ya. Até ka geupeugét kanun jinayah, syariat. Cara jih syariat ti. Bék jak peuyö geutanyoe lé kafé bajeueng nyan. Meuseu ureuëng meuzina jilét. Kiban cara tajilét ureuëng meuzina? Dua macam. Ijak meungaku atau na saksi nyang adil peuet droe. Ibeudôh aneuk muda ijak bak hakém. "Teungku hakém, lôn ka lôn meuzina," neujilét. Sunat geukheun lé hakém. Hai, ka ci pike-pike lé. Kadang kon. Hai kiban kadang kon, jih ka ipeugah droe meuzina. Ladôm ureuëng geuanggap nyan zina, padahai bukan zina. Geumeungaku zina. Sunat geukheun lé hakim, ka jipike-pike lé kadang kon. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana lôn zina Teungku Hakim, lôn peungeuet droe." Seuôt Teungku Hakim, "Ai, jak woe lé." Ka seulamat. Sunat rujuk atau apa? Dari ikrar, dari pengakuan. Atau hana imaku, beuna saksi nyang adil peuet droe. Peue makna saksi nyang adil? Ureuëng nyang seulamat daripada dosa. Reutak geutanyoe-geutanyoe nyoe hanjeuet geutanyoe. Bék tapeugah-peugah gob meuzina, tahambo laju. Bék takheun-kheun meuzina. Tapeugah teungoh-teungoh malam lam jambo soh dua keu inong agam, tampa ju meuteu. Huköm adat. Nyang lheueh tampa-tampa eunteuk manoe-manoe, ka lheueh tacok huköm adat, baru tajok u peulisi. Meuhan han geutueng dipat peulisi sebelum diselesaikan huköm adat. Ha, huköm gampông lé. Tuléh huköm na. Lhée droe ureuëng nyang adil geukalon si A ngon si B teungoh meuzina. Lhée geukalon. Han seb ngon droe treuk, gak mita ngon laén. Ban geugisa keunan bak sot ka lheueh. Geutanyong lé ureuëng teurakher, "Pat awak meuzina?" "Nyan awak nyan bunoe." "Pat meuzina?" "Inan." "Meunyoe hana lé gob?" "Ka lheueh teulat trok." Nyan ék jeuet taék saksi bak hakim, tidak boleh. Bék laén bajée meubeuneung tan ateueh badan bandua, peue kai meuzina? Han jeuet. Kadang jih meu'èe abée. Meu'èe abée keudroe na, lagée neumiet meu'èe abée ka suet bajée lé bék kutôp. Pokok jih han jeuet. Maka bék peugah lé kafé, meunyoe beurlaku syariat Islam, ubena ureuëng abéh maté. Ingat. Nama agama Ahmadiyah. Nama Nabi Mirza Ghulam Ahmad. Nama kitab suci Tazkirah. Ahmadiyah, Mirza Ghulam Ahmad, Tazkirah. Agama geutanyoe nan Islam. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab suci kita Al-Quran. Islam bukan Ahmadiyah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan Mirza Ghulam Ahmad. Al-Quran bukan Tazkirah. Selain daripada Islam, kafé mandum. Meunyoe na aneuëk lahé bak ma Ahmadiyah, bak yah Ahmadiyah, até rayeuk aneuëk nyan mantong dalam agama Ahmadiyah, nyan geukheun kafé, kafé asli, kafé tulen. Meunyoe ureuëng Bireuen uroe nyoe geutinggalkan Islam, geutamong dalam Ahmadiyah, nyan geukheun kafé tidak asli, bahasa agama geukheun murtad. Meunyoe beurlaku syariat Islam, koh teuku, meunyoe beurlaku. Oh, abéh maté ureuëng, pane abéh. Tujoh droe na nyang murtad, peudong. Tujoh droe. Tanyong bak ureuëng nyang peurtama, droen ka murtad. Meunyoe neubeurtaubat, meuucap dua boh kalimah syahadat, seulamat. Hana meuucap, badan droen pisah ngon badan. Neutaubat peue han? Ijaweueb lé bos nyan. Gée bos Milah Abraham ureuëng ka abéh plueng-plueng duek. Ikheun hai tobat ngon hana, hom, oi ka abéh plueng-plueng duek. Ikheun lé bos, "Lôn han kubeurtaubat." Han beurtaubat, han. Algojok, silahkan. Icok peudeueng lé Algojok, crup, ibeudôh. Pak, rhot ulée keudeh, bam, reubah badan keudeh. Piôh hék siat. Duek-duek nyang piep-piep rukok tiba. Nyang ngon-ngon nyang nam droe teuk bah ié nyan meudai jih. Tanyong piep rukok keudroe. Abéh rukok tatanyong keu jih. Nang kalon ngon. Nah. Kiban. Phon tobat ilôn peue lagée ngon. Nyan langsong geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn teungku ka ureuëng nyang kong ka keuneuk tobat." Mah hai bilé jih. Meunyoe kutobat, ipeumaté lé jih. Nyoe jih ka maté, lôn kutobat. Idroeneuh sama hai kamoe. Sidroe sagai maté, laén seulamat. Meunyoe beurlaku syariat Islam. Bék jak geureuntak-geureuntak lé HAM. HAM nyan kafé, Teungku, beutôi kafé. Kalau di sini ada abang-abang aktivis HAM, Anda cari beras di HAM, silahkan. Tapi jangan Anda komen sesuatu yang bertentangan dengan Islam. Ada hidup sesudah mati. Tempat yang terakhir kita kalau bukan syurga, pasti neraka. Jangan gara-gara minta beras, cari beras, cari makan, Anda relakan diri Anda kekal dalam neraka. Naudzubillah. Nyan na aktivis HAM mita breueh na mita aju. Tapi bék nak lawan Islam, keumah neuh. Hana teungoh lam neraka sapat ngon Clinton. Nyoe Clinton hana tamong Islam. Kiban kon kafé, Teungku. HAM Aceh, ilôn kutusoe ketua HAM Aceh nyan, man beu-o kuak kheun na nyoe. Beu-o kukheun luwat ku. Ketua HAM Aceh dituntut kepada pemerintah Aceh, Gubernur Aceh, DPRA, agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Tolong buka situs Voice of Islam edisi 23 Agustus 2012. Bak VOA Islam. Nyang inan ituléh. Ituntut kepada gubernur agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Siapa bilang HAM itu bukan kafir? Meunyoe HAM luwa nanggroe jeulaih kafé. Meunyoe aktivis HAM nyang na inan Aceh, aktivis nyan mungkin Islam, tapi kadang-kadang iseumayang pih tan, i hana irhah. Meunyoe misi HAM, teutap kafé. Gender jih di. Na ibu ketua gender nyoe? Na ibu? Gender nyan ata kafé ti. Komnas Perempuan misi jih kafé. 192 boh kasus kekerasan terhadap perempuan diatasnamakan agama, kata Komnas Perempuan. Salah satunya kasus kekerasan perempuan adalah memaksa perempuan untuk berjilbab. Yue pakai jilbab bak ureueng inong kheun Komnas Perempuan, itu kekerasan mengatasnamakan agama. Tolong buka terjemahan Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 55. Jelas Allah Taala geupeuwajéb bak geutanyoe ureueng inong berjilbab, tôp aurat. Bak geutanyoe ureueng inong mi dua macam wajéb. Tôp aurat dan tôp beuntuk aurat. Tôp warna aurat dan tôp beuntuk aurat. Ngon legging mungkin warna aurat tutôp. Beuntuk aurat nampak. Nyang luweue bajing lewat nyoe. Peue takheun bajing? Ha, luweue bajing. Yang pakai celana itu bajingan. Kira ureueng ku ka kheun bajingan keu ureueng inong. Kon keu ureueng inong lé kheun, keu ureueng pakai luweue bajingan. Keupeue nyang adék-adék pakai luweue nyan? Nyang ladôm até pakai luweue nyan brôk teuôt icincu. Uram pha yue binoe. Gatéh jeuet taculek ai goe. Meunyoe tatheun taran kon bak keunoe roh, bak brôk teuôt. Nyang pujut-pujut bèk jak pakai luweue nyan. Meunyoe nyang tumbon-tumbon, nyang ceudra-ceudra keuieng nyan sunat pakai. Ya, adék-adék nyang badan gèt, keuieng rayeuk, ibu-ibu badan gèt, nyan peugah bak lakoe, sunat, bak. Sunat, pak, geutanyoe pakai luweue legging geupeugah lé Teungku na. Sabab geutanyoe tumbon. Nyan ya inong bangai nyang lakoe pingon. Meuseu nyang ka lheueh meukawen. Keupeue beuntuk tuboh peurumoh geutanyoe tajak peuleumah bak ureueng ramé? Hana yo, até-até hana geutanyoe yue woe ureueng ramé bak peurumoh geutanyoe. Mangkam bangai lakoe, ah. Di Banda Aceh pun na keunan arisan daun muda lawét nyoe. Ka beusoe lawét nyoe para ibu-ibu di Banda Aceh. Laén ngon i Bireuen. Idéh ibu-ibu i Banda Aceh geumita ôn muda, ôn muda cit. Kon muda, kon ôn muda, cabeueng muda. Mahasiswa. Mahasiswa, aneuk miet SMA nyang gagah-gagah, geupinjam lé ibu, geubayeue sen. Kalau istilah di kota-kota itu namanya gigolo. Gigolo ka udeb di Banda Aceh. Kata wakil wali kota Banda Aceh, Eliza, free sex, bebas seks, sudah merambah Banda Aceh. Mayoritas anak-anak luar Banda Aceh. Meunyoe ilok bunoe hana narkoba, hana keudeh u Banda na narkoba. Nah. Nyan na, bèk na peungeut lôn, na. Maha kita sama mahi di sana banyak yang terlibat dalam free sex. I Jakarta hana cerita, nyang muphom-muphom, i meunikah ju siat seulama i kuliah. Muphom seulama i kuliah, nyang meunikah ju maha ngon mahi daripada jak meuzina. Nyang hana muphom hidup bersama, kumpul keubok. Keubok nyang basa awak nyoe, keubeue basa geutanyoe. Mana kumpul keubok meusaho ureueng lagèe keubeue meusaho. Neukalon lam blang luwah. Hana meuri teuh ma keubeue, teuh aneuk keubeue, teuh kakak keubeue, adék keubeue, hana meuri. Ma keubeue, ayah keubeue, ék ateueh aneuk inong keubeue. Aduen keubeue, ék ateueh adoe keubeue, aneuk agam keubeue, ék ateueh ma keubeue. Karena kehidupan lagée ikheun treuk kumpul kebo. Nyan di kota-kota hebat. I Medan baroesa ka itot. Maha ngon mahi cemburu. Kan sapeue-sapeue pih tinggai saboh kama jih inan. Inan belajar jih sama-sama jih aneuk kos, belajar inan tewoe kuliah treuk. Ha, ata habéh belajar mereka main kos-kos. Itot aneuk inong. Gara-gara cemburu na nyang cewek ngon gob. Peurumoh ikan sapeue kon, ka itot. Tengok idéh daripada aneuk. An seulamat, Ibu. An seulamat, Pak. Anda tidak percaya, tolong bawa anak Anda ke dokter. Silahkan periksa, PRW atau tidak. Kiban mungken seulamat idéh jôh-jôh. Ha. Meunan-meunan ka masa jih. Atra ka masa meunan. Nyan bermula phon pat bak pakaian, bacut-bacut. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Sayati zamanun ala ummati la tattabi'anna sunanal ladzi min qablikum shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in." Neupeugah lé Nabi, "Gata hai umat lôn, bak saboh saat pasti taikot tingkah laku ureuëng-ureuëng nyang gohlom gata, yakni kafir." Bacut-bacut, sijengkal demi sijengkal, sehasta demi sehasta. "Hatta lau salaku juhra dabbin la salaktumuhu." Sehingga seandainya mereka itu masuk ke seumpama lubang buaya, pasti kamu akan ikut juga. Nyan, beh. Neukalon dek beurujih, dari biasa-biasa geutanyoe pakai rok, kan berubah ke rok meuthom. Meunyoe thon 80-an, jangankan perempuan Aceh, artis ibu kota Jakarta, mereka berpakaian sopan. Thon 80-an, artis 80-an watée meulagu bak watée nyan, nyang hana itôb ulée. Nyang hana itôb ulée sagai, bajée sopan, rok sopan. Seperti Nia Daniati, Maya Romantir, dan cerpe-cerpe laén dum deh. Ulée sagai nyang hana itôb. Laén, ma meunyoe artis ibu kota berpakaian sopan, ureuëng Aceh, hana meudalée. Kan bacut-bacut ngui balek, dari rok biasa, ibalek keu rok meuthom. Nyan sibran bi sibren nyang beh Nabi nyan, sijengkai-sijengkai. Ibalek keu rok meuthom, keusan jih mantong rok, cuman meuthom siangén, na mirip luweue. Geukheun lé ureuëng tuha-tuha, ruweue tham mathée. Dari rok meuthom beurubah maju seulangkah, pakai luweue panyang, luweue ija, longgar. Meunyoe ureuëng geuwoe dari Medan ban geutrém moto langsong geupeungang ija krôk. Meunyoe geutamong keudéh u gampông na ureuëng surak, lonte. Dudoe maju seulangkah, pakai luweue li keuta. Maju seulangkah, luweue karet. Maju seulangkah, hari ini luweue bajing. Nyan kalon luweue. Padahai gata nyak nyang gadis-gadis, até berpakaian sopan, berjilbab, bajée sopan, rok sopan, cantik meutamah. Nyan meunyoe lagée luweue lejing, bajée lejing nyan, bajée keuta, keuta pane nyan pakaian ureuëng Islam, keu pakaian kafé. Pakaian Yahudi nyan, pakaian Nasrani. Kan pakaian sopan, tapi pakaian lonte-lonte, kupu-kupu malam, ayam-ayam yang bersepatu. Lonte jih bagi nyan pakaian, mahai teupeue lé pasen. Meusti teubiet lonte keunoe kota Bireuen, ipakai jilbab, bajée sopan, rok sopan, yak duek teumpat simpang peuet, nyan sampoe poh 9 beungoh hana pasen jih. Ipike lé lonte-lonte agam, anak santriwati kesasar. Na santri sisat. Iji kayak teutap barang na ireumpok. Iji meunyoe lonte ngon ideupeue pasen lé gob, rok bubana. Atau pakai luweue lagée ba bunoe, bajée beutu'ét, até tabot beudeuek pusat, até tatikui biteubiet peurincuon, rukok nu meudua ba. Nyai teupeue lé gob, oh, lonte. Lagot barang. Besok pagi bisa makan. Geutanyoe nyang kon-kon lonte, bék lagée nyan pakaian, bék i lonte. Beulagak pakaian, bajée beusopan, rok beusopan, jilbab pakai. Anda cantik, pasti tambah cantik. Meuseu ureuëng ladôm di ka lagak droe, gata pakai jilbab meutamah lagak ju-ju. Sabab muka ureuëng macam-macam dum. Na ladôm ureuëng muka geumabrak, ladôm muka geumeu'oranu, Talak geuladôm ubeuet, lé ladôm talak jiadèe pliek. Geulinyueng na nyang capang, na nyang gèt, meunan cit ôk, na nyang leumbut ôk, na nyang kreueh, na nyang gèt model ôk daya. Até tapakèk jilbab sab, tapakèk jilbab. Talak nyang rayeuk deuh ubeuet. Muka nyang mabrak keusan jih meu-ôn ranup. Ôk geutanyoe nyang hana meu'oh saoh, hana deuh lé. Geulinyueng nyang capang tidak nampak. Ikalon lé aneuk muda, tertarik, tawar-menawar, harga pas, nikah. Lheueh meunikah, bai buka jilbab, barô teupeue rupanya peurumoh droe ôk daya. Oh, nyan resiko kheun. Nyang penting barang lewat. Nah, jadi beujroh pakaian. Nyan ata lôn peugah lagèe nyoe mi kon keu Aba Khém, meuseu kadang-kadang tanyong lé droe, pakon lé mandum teungku bah kayang kuri nyoe. Ilôn ata teungku laén han ék kujaweueb, nyoe kujaweueb ata teungku droe ku. An-nisa imadul bilad, iza saluhat saluhatil bilad, wa iza fasadat fasadatil bilad. Ureueng inong tiang nanggroe, gèt ureueng inong, gèt nanggroe, brôk ureueng inong, brôk nanggroe. Tajak lam saboh daerah, cerminan perempuan. Takalon perempuan sopan, ikheun lé até gampông nyoe lagak agama. Takalon perempuan hana sopan, ikheun lé até gampông nyoe reuloh. Sidroe ureueng inong reuloh, ék geupeureuloh 10 droe ureueng agam laén. Lagèe toke sabu-sabu. Toke sabu-sabu kan sidroe phon iwoe dari Malaya. Dudoe ibi keu gob bacut. Ibi meusti dua lhèe goe peurasa, peurasa. Até dudoe, até kali peurasa-peurasa ka keutagihan. Hai bi lé. Oh, hai kubi lôn keu kah sabe. Kiban cit, minta péng keu bloe. Minta péng bloe. Na toke sabu-sabu daerah nyoe hana. Kadang hana turi, nan turi mi toke sabu-sabu. Hana, meunoe turi. Até ni peugah rumoh, peugah pageue phon. Pageue phon peugah. Rumoh gohlom mulai bangun, tapi pagar itu harus siap duluan. Nyan pageue reli, pakai stainless. Oh, lé nyan, nyan pintoe geureubang lagak kan sementara. Nyan meunyoe nan kalon ureueng awai peugöt pageue lampôh dudoe peugöt rumoh, nyan wajéb toke sabu-sabu. Koruptor han meunan. Koruptor han meunan. Bacut-bacut. Até uroe raya jih sie keureubeuen. Bèk na cok. Bèk na cok sie keureubeuen toke sabu. Hareuem. Han beuteh tanyong bak teungku laén. Ijih péng nyan péng ipeubloe sabu-sabu. Sabu-sabu ijok keu gob, péng gob icok keu jih. Nyan péng gob nyang icok keu jih na lheueh hana. Saban lagèe geutanyoe tapeubloe asèe. Na cit jual beuli hana sah, teutapi haleue pakai. Lagèe contoh, meuseu aneuk miet nyoe reutak nyoe tayue jak bloe ija krông dikrek keunan u keudè. Aneuk miet bukan ahli akad, tidak boleh melakukan jual beli. Teutapi lé ureueng po keudè ija krông gobnyan ka geuidin tapakèk lé geutanyoe, péng geutanyoe ka taidin geupakèk lé gobnyan. Jual beli hana sah, teutapi untuk pakèk sah. Na nyang jual beli han sah beserta pakèk han sah. Tapeubloe asèe keu gob han sah. Tacok péng yum asèe, ya awaknyan rida icok asèe geutanyoe. Rida ibi péng keu geutanyoe. Sah pajoh péng yum asèe nyan? Han sah. Péng sabu-sabu nyan keu lagèe peubloe yum asèe. Bèk na cok. Poh meulangong keudeh na, ka isie keureubeuen dua boh, icok keu mak nyoe tu. Bèk na cok droe, hareuem mi. Geutanyoe nyang agam-agam, ibayeue ié kupi, taduek keudè kupi, bèk tateurimong bayeue. Biasa awaknyan saboh keudè kupi ju ibayeue. Meunyoe tajép kupi mamai, nyang glah cèk miampunan. Impreso puranan. Kupi meu. Memang bak ureueng Aceh macam dum kuasa, ka meu-meu, ka meuhan. Ida kong kupike lom bak sendok, oi, lepas kujép nan daerah nyoe. Sendok nyang geuéh neuk miet. Beno geulah. Kupike droe pakon harus sendok nyoe. Sendok biasa ju, kupi-kupi nyan sendok biasa ju, yum-yum nyan kan ju. Tapi beu nyang geuéh krem neuk miet. Ajib meunan. Nyan na ureueng peugah lam peuté mé-mé um bapak-bapak meunan ju. Nyang ka tajép kupi nyan badan-badan teuma. Ada hai pané kai peungeut lé nyoe. Bak geutanyoe inoe di Aceh uroe nyoe nyang na lagot, Teungku, nyang keu keudè kupi. Syarat keudè kupi nyan paleng kureueng lhèe boh muka. Nyoe toko hana peue nak buka. Trép that mantong hana lagot-lagot. Ipeugah lé awak meukat toko ka abéh peukeunong duek. Hana geutamong ureueng. Meunyoe keudè kupi, ha, ulôn beuna dua lantai, ateueh lantai nyan, nyan beuna bencong. Ya, beuna waria, beuna transaksi lonte-lonte inan, beuna mafia inan. Oh, hebat that keudè kupi, ya. Nyan ureueng nyang paléh inan, ureueng nyang peubuet paléh inan ngon ureueng po keudè kupi sadub. Lagèe ureueng peugöt keudè kupi keu meu'en batèe. Peugöt keudè kupi, sediakan meja, meu'en batèe gob. Ureueng po keudè kupi ngon ureueng meu'en batèe sadub paléh. Nyoe geuh nyan di, meunyoe na warong-warong di Banda Aceh na nyang traksi warong nyang lantai dua transaksi deungon lonte-lonte na. Seperti mafia-mafia na. Tamita raseuki dua neuk, reuncana keuneuk lôb lam nuraka. Nyan inan han ék kupike keu utak bansa geutanyoe. Bak mita péng dua neuk beukeudeh lam nuraka. Bèk keunan, apui nyan keunoe. Ha, Teungku, beukeunoe sit. Hai, dah beuke awak geutanyoe. Ya. Jadi, ya, nyang lôn peugah peue, An-Nisa Imadul Bilad, göt ureueng inong, göt nanggroe, ureueng inong tiang nanggroe. Ad-dinu biyadil fata, agama itu ada pada tangan pemuda. Pemuda mau bangkit, mau berjuang untuk agama, agama akan tampil dan hebat. Dan nanggroe sangat ketergantungannya pada kaum wanita. Hana yum nanggroe apabila akhlak ureueng dalam nanggroe nyan ka hanco. Kuat sebuah nanggroe gara-gara akhlak bansa. Akhlak bansa reuloh, nanggroe pun hanco. Jadi nyang tapeureulèe lé geutanyoe uroe nyoe mi, di saat Islam nyang ka aneh bak gob, bak geutanyoe bèk aneh. Watèe ka trok, watèe aneh. Tapi bak geutanyoe bèk aneh agama. Nyang nyoe agama peubuet, dukung. Nyang beutôi peubuet, dukung. Nyang salah tinggalkan dan lawan. Han ék tapeubuet lé geutanyoe lom, tapi nyan agama, dukung. Ka jeuet. Dalam suasana aneh-anehnya, neukheun lé Nabi, sambung hadis, nyan barô sikhan hadis nyoe. Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a, fatuba lil ghuraba'il ladzina yuhyuna ma amatahun nas. Alangkah bahagia bagi sekelompok ghuraba, ureueng-ureueng aneh, yang selalu berjuang, berjihad untuk menghidupkan apa yang dimatikan oleh mayoritas manusia. Manusia mayoritas adalah kafir. Hasil sensus dunia, jumlah manusia yang beriman hanya sepertiga. Dua pertiga manusia di atas permukaan bumi ini adalah kafir. Maka kafir itu mayoritas. Yang dimaksudkan oleh orang-orang kafir untuk melenyapkan Islam, sebagaimana mereka melenyapkan Islam di Andalusia. Bapak, Ibu, tokoh-tokoh, hana hebat Islam di Aceh tabandeng deungon Andalusia. Sedikit ulama di Aceh bila dibanding dengan Andalusia. Ulama Andalusia banyak dan juga banyak di antara mereka yang menulis, mengarang kitab. Tetapi apa yang terjadi di Andalusia hari ini? Andalusia berjaya jameun Spanyol, Portugal, Prancis Selatan, Zaragoza, nyoe nanggroe ureueng Islam. Berlaku syariat Islam secara sempurna. Nyan indatu si Safiyah. Nek Torereh, nyan sang ulama jameun. Tapi dia hari ini kafir dan jadi musuhnya Islam. Tenggelam Islam habéh di peuet boh nanggroe nyan. Spanyol, Portugal, Prancis Selatan, Zaragoza. Maka sangat mungkin di Aceh nyoe akan tenggelam. Sangat ketergantungan pada geutanyoe rakyat. Ubit tergantung bak pemerintah. Bak geutanyoe rakyat tergantung peureulèe raya. Bak pemerintah ubit. Pemerintah pro kafé, talawan lé geutanyoe rakyat, meujuta geutanyoe, hai tambo nyan saboh. Lé nyan pemerintah pro Islam, geutanyoe pro kafé, talo isi pemerintah. Maka geutanyoe uroe nyoe harus kontrol pemerintah. Pemerintah beragama dukung, pemerintah tidak beragama hantam. Oh, syariat nyoe, syariat jih meunyoe ureueng habéh meuzina tu. Bisnis sek, bisnis. Di sini sek. Aneuk miet SMP peubloe keu ureueng tuha, aneuk miet SMA peubloe keu ureueng tuha. Nak geuteupeue lé yah, hana geuteupeue jih kadang. Geupike-pike aneuk droe mantong suci, sedang ber-SMP. Aneuk mantong suci sedang ber-SMA. Ka ipeubloe. Meunyoe ureueng Bireuen peubloe keu ureueng tuha, meunyoe i Banda Aceh ibu-ibu geubloe aneuk muda. Eh, balek. Balek. Mungken inoe ureueng agam tuha peureulèe muda, idéh ureueng inong tuha peureulèe muda. Maka cari gigolo-gigolo. Jadi, mayoritas ureueng dilenyapkan Islam. Ureueng mayoritas, kalau memang tidak sanggup melenyapkan Islam, ingin di daerah-daerah yang mayoritas umat Islam, jangan pernah berlaku syariat Islam. Ingat, meunyoe awai berlaku syariat Islam di Surakarta, di kota Surakarta, malèe that tanyoe ureueng Aceh. Malèe. Surakarta dibentuk Dewan Syariah. Dewan DS, apa lé, Dewan Syariah Kota Surakarta, DKS. SK bak ujong. Pokok jih hom ih. Dewan Syariah nyan ibentuk atas nama relawan, keinginan pribadi. Didukung oleh MUI. Siapa di dalam Dewan Syariah itu? Profesor-profesor, doktor-doktor. Até kubaca ilong, oh, man, profesor idéh galak keu syariat. Doktor idéh galak keu syariat. Kok profesor bak kamoe inoe benci syariat? Peureté profesor ék punggong tu. Al-Quran salah, hadis salah. Itu profesor kita. Nyang beurasa u Banda Aceh ka trok ijak si Musdah Mulia. Musdah Mulia utak liberal, Doktor Musdah Mulia. Nyang jih jeuet meukawen agam ngon agam. Ijak Banda Aceh. Aléh peue acara Banda Aceh. Nyang peupah data geuh nyan nyang meulikot. Ha, pam teupeudu. Meunyoe idéh Teungku relawan nyang bikin syariat sempat jalan. Dan meuri Teungku, watée uroe deklarasi Dewan Syariah Kota Surakarta, ribuan masyarakat kota hadir memberi semangat. Bak geutanyoe dinah na, WH na, ma WH ka ipasoe lam weue Satpol PP. Inoe watée droe ku DPR na, ureuëng na ku isuet. Watée nyang ka ieu dari droe lé na isuet ho. Hai WH ngon Satpol PP nyang ka laén-laén weue sebenarnya jih. Laén-laén rumoh. Satpol PP bagian lheueh-lheueh kios. WH bagian wilayatul hisbah, orang yang amar ma'ruf nahi mungkar. Di meudeh beungkleh. Di Aceh saboh weue. Nyang hana beulaku inoe, that malée. Sama dengan kita turut terhadap keinginan kafir. Daerah yang mayoritas umat Islam, jangan pernah berlaku syariat Islam. Pembunuhan terhadap umat Islam sebagaimana yang terjadi di dunia hari ini. Maka saya sering mengatakan, kalau aparatur negara, kalau para TNI, Polri tidak mendukung syariat Islam yang ada di Aceh, menurut saya sedikit lucu. Saya berbicara ini lepas dengan politik. Saya ini seorang ustadz pimpinan pesantren. Saya katakan agama. Terserah dengan orang-orang berpolitik, setuju atau tidak. Itu bukan urusan saya. Kenapa lucu? Kalau di Aceh ini berlaku syariat Islam, pasti kafir Yahudi dan Nasrani itu benci terhadap Aceh. Kalau orang Aceh, orang Indonesia mengelu-elukan HAM, hék, tek makatok, kafir itu senang. Na galak Teungku merdeka Aceh, ilong galak keu agama inoe Aceh, keu merdeka hom. Agama Aceh, untuk apa jalannya dirham, makanannya dinar, kalau rakyat Aceh ini kafir? Untuk apa? Tolong bangun, jangan terus dalam keadaan mimpi, bangun. Beujaga agama nyang penting, bék udeb aneuk-aneuk nyoe hai lam agama kafé teungoh. Naudzubillah. Uroe nyoe mantong geutanyoe na bukti penjajahan inoe i Aceh. Penjajahan kafé i Aceh na bukti, itulah gedung gubernur. Gedung gubernur Aceh bentuk salib. Di internet orang mengatakan itu bukti penjajahan. Salib terbesar di dunia di Dubai, Uni Emirat Arab. Negaranya umat Islam, Timur Tengah, Eropanya Timur Tengah, itulah Dubai. Lôn ka lheueh kujak u Dubai nyan. Nanggroe-nanggroe ureueng Islam, asoe nanggroe kon lagèe ureueng Islam. Yang joget-joget itu anak-anak orang Arab. Palang salib terbesar di Asia di Putrajaya, Denah Bangunan. Kalau di Indonesia, kalau nggak salah, itulah di Aceh, Denah kanto gubernur Aceh. Gohlom sapu-sapu. Sesudah tsunami, kita dibunuh, yang selamat dibantu, sesudah dibantu mereka minta harga. Akidah. Meunyoe ureueng carông kheun, "Pak, abang, tuan, tsunami nyoe takdir Allah, tapi na roh jaroe kafé." Droe meunyoe idrop bèk na pengacara di keunoe, pai idrop inan keunoe éh ku. Hana payah pengacara-pengacara di keunoe, duek-duek keudroe keunan ku meuratéb-meuratéb keudroe. Dek kudubiet inan jeuet keu aulia teungoh. Hana payah pengacara, tapi nyang beutôi-beutôi kupeugah hana. Meunyoe item TPM, tim pengacara muslim, secara relawan silakan. Tidak ada boleh. Nyang nyoe-nyoe nyang kon-kon. Setuju ureueng ngon lôn, terima kasih. Hana setuju, terima kasih. Saya katakan agam. Meunoe barô uroe nyoe. Meunoe agama i Aceh. Meunoe ramé LSM nyang lawan agama inoe i Aceh. Itulah gara-gara didanai oleh Yahudi dan Nasrani. Dalam keadaan meunan-meunan na saboh keulompok nyang berjuang untuk geupeudeb atra nyang ipeumaté lé mayoritas manusia. Agama, syariat, bahkan umat Islam sendiri. Keu ureueng nyang berjuang nyan neukheun lé Nabi orang aneh. Kenapa aneh? Karena dia berilmu di tengah-tengah orang bodoh. Karena dia mengajak umat untuk berbuat taat, sementara mayoritas manusia mengajak manusia yang lain untuk berbuat maksiat. Karena tingkah lakukannya menyalahi daripada mayoritas manusia, terjadilah sebuah keanehan. Dan pada watèe nyan, mayoritas menjadi standar kebenaran, minoritas menjadi standar kebatilan. Buet salah, ramé ureueng peubuet, geuanggap beutôi. Buet beutôi, dit ureueng peubuet, geuanggap salah. Contoh, sogok menyogok. Na nyang ureueng sogok ngon lewat peugawée, na nyang ureueng sogok ngon rumpok dana meuseujid, soe sogok dewan DPR. Nyoe keujadian nyoe contoh thon 2012. Tameudoa 2013 nyoe bék na lé model nyan. Idroe ka até geutanyoe Teungku ikhlas. Até geutanyoe Teungku até ka meusi geutanyoe ka treb udeb bacut. Hai kana leumu 40 thon bacut. Watée masa Soeharto ureueng lôn meudoa ubeut. Ubeut hana that, hana ubeut that, ka mulai peurato-peurato sit. Thon 67. Saya banding-banding, Indonesia ini hebat di tangan Soeharto almarhum. Allahummaghfir lahu. Bék beungéh neuh teuh keu meunan. Peue beungéh mau rot kana nyang top Golkar sit. Beungéh neuh. Golkar bangkit kali nyoe. Untuk na nyan kader-kader kita yang terbaik kita utus ke Senayan, ke DPR RI. Boleh jadi lewat Golkar, boleh jadi lewat Gerindra, boleh jadi lewat Patriot, Hanura, tek meukatok. Yang penting ada orang Aceh yang berjuang di DPR RI sana. Agama watée masa Soeharto hana leubeh. Islam, Kristen dengan segala macamnya, Buddha. Dalam Islam dua macam, NU, Muhammadiyah. Nyan watée masa Soeharto. Kalau ada agama selain daripada ini, babat. NII watée nyan, babat. Konghucu tidak ada di Indonesia. Di era Gus Dur ada Konghucu. Orang-orang Konghucu sampai hari ini masih ziarah ke kuburnya Gus Dur. Perpecahan agama di saat demokrasi, kehancuran bangsa di saat demokrasi, yôh masa Soeharto hana beureuji. Meuseujid peugah. Peugah meuseujid, meuseujid Pancasila kheun geutanyoe. Pat-pat na ureueng, tajak keudéh u barat nyan, i Palembang na saboh, i Batèe Geulungku na saboh, keudéh u Lhèe Glé na saboh. Karena tabiat masyarakat kita Aceh bikin masjid dengan kutipan walau segenggam beras, kita tidak merasakan nikmat kehadirannya masjid presiden itu atau masjid Pancasila kata kita. Tetapi di daerah-daerah umat Islam yang minoritas, mereka sedikit, miskin, tidak mampu bikin masjid. Sementara di sekelilingnya gereja, terhadap mereka itu sangat-sangat bermanfaat itu masjid yang diprogram oleh Soeharto. Intinya, mau kita terima atau tidak, Soeharto itu bikin masjid. Orang kita ada yang minta uang dari masjid. Nyang keunan beda. Geubeudôh panitia pembangunan, panitia meuseujid, panitia dayah, panitia balai pengajian, panitia meulasah, geujak u kantô. Trok keudéh geupeugah, kantô, meuseujid kamoe ka terbengkalai, atau geumeureumpok deungon pribadi, katakanlah oknum dewan. Nyoe sigoe sagai kukheun oknum, teuk hai kukheun lé. Bèk na protes bahasa lôn. Pak Dewan, meuseujid kamoe ka terbengkalai, utang geutak jai, neubantu aspirasi droen bacut. Geujaweueb lé Pak Dewan, "Jeuet lôn bantu meuseujid droen, lôn bôk aspirasi lôn keu droen, 250 juta, syarat ADM 20 juta, keu ureueng po péng 100 jeuet." ADM 20 juta. Keureutah-keureutah nyan daweuet BO, teken-teken BO 20 juta. I panitia meuseujid hana geuteupeue. Oh, ka meuhai barang ADM lé. Geupike nyan peue makhluk ADM nyan. Seiring deungon peurjalanan masa, meuhai keudroe. Ureueng po péng, soe nyang masôk ureueng po péng? Dewan. Nyang keubeh buet peunyanyi dewan po péng. Dana aspirasi, Pak, dibihak lé pemerintah untuk ditunyok-tunyok lé DPR. Na aspirasi 5 miliar, ikheun lé DPR, meuseujid pulan 500 juta, kulah batèe, meuseue 200 juta, dayah jéh 100 juta, peugöt jalan gampông jéh 200 juta. Hak dewan untuk tunyok. Kan makna péng aspirasi nyan péng ma dewan ka? Pat péng ma? Ka. Nyan ka kong-kong kupeugah meunoe Teungku ka gara lôn ka kupiôh. Idroe kuyôh gohlom kuék kan atra-atra nyan hana paih. Meuseu peue nyang hana paih, hana paih, nyang nyoe, nyoe, nyang kon, kon. Saya sportif. Meunyoe nyang nyoe beurangkasoe jeuet nyoe. Meuseu nyang kon dak beurangkasoe jeuet kon. Oh, peugah hék kamoe, hai peue hék keuh. Ka lheueh kutôb beureuji, peue ka peugah hék keuh. Dari kacamata ka kajak keunan. Ka na péng keu sibuleuen 12 juta, ka gara-gara kèe tôb. Gara-gara mawak kèe tôb. Keupeue ka lakèe engkoh uroe nyoe watèe kupeugah meuseujid. Nyan meuhana paih-paih ukeue tayue tôb ukeue lakèe lumbeng teuh. Tôb bai keuh nyoe, neutôb lôn, jok lumbeng keunoe. Ngon kupeuduek beupaih bak talak. Hai, nyoe kupeurunoe. Nyoe hana meunyangkot ngon politik, politik yôh that mantong. Hana manfaat geutanyoe rakyat tapiléh dewan meunyoe kon ngon dana aspirasi. Meunyoe lheueh neupiléh dewan hana ipuwoe aspirasi u gampông, hana manfaat keu droeneuh. Geujak ikei susah ku. Tidak ada kedamaian. Saya makan uang rakyat, tapi tidak ada yang bermanfaat untuk rakyat saya. Untuk apa? Indonesia sih ka meunan nunggu ka meunoe nanggroe. Péng studi bandeng nyan perjalanan dewan sih ka iplot-plot. Meunyoe DPR RI jih awek-awek keudai luwa nanggroe, DPR Aceh jih awek-awek luwa nanggroe. Até woe luwa nanggroe putra na ipoh keunoe sapeue that. Tajak keudeh u Denmark, ban takalon Denmark, oh, boh jambé Denmark rayeuk-rayeuk. Bebenoe ibu boh kayèe Denmark. Dipakai plastik bisa dipasarkan ke supermarket. Até tapajoh, prong. Leumbut. Jambée Demak. Mamèh. Tahan lap. Tidak mudah pecah, tidak mudah prong-prong. Beda keu jambée inoe Aceh, siat kan prong-prong. Adak mideh tatawoe ideh kan tapuwoe aneuk-aneuk jambée keunoe. Bék lé neupula jambée nyan masam, han lagot nyang jeuet keu eumpeueng lhong ngon eumpeueng aneuk miet. Nyoe jambée Demak neupula bibinoe boh. Tidak ada. Saya tidak akan mohon maaf di atas pembicaraan ini. Hana kulakée meu'ah, ya. Ya Allah. Ilôn ideh daerah Jeunieb ka kupeurunoe ureueng. Hai soe-soe nyang patéh, pane jak patéh mandum geutanyoe teungku. Keunan ureueng nyang patéh na nyang han. Hoi caleg nyang göt. Iseumayang na, buet ina, ileumèe na bacut. Hoi. Ho ka ék kah? Bireuen. Meusaho imam boh gampông. Kamoe imam boh gampông seukian ribèe suara, meutôb droe keuh mandum. Nyang uroe siuroe teutap droe keuh teutôb. Teungoh teudong lam TPS, ilewat awak nyoe sampéng TPS, han teutôb awak nyoe, droe keuh teutôb. Syarat, i kamoe sithon péng aspirasi keu gampông 50 juta, ka tem? Nyan tem teken. Peugah keu esensi, teken teumeuteurai. 50 na sithon, na manfaat keu gampông. Iya geutanyoe han ék ibi. Dewa. Manfaat keu gampông beuna, mah putap. Ikai ka lheueh nyoe meunyo jih meunyo na ceumacah sampéng TPS, keuneuk ceumacah-ceumacah keudroe keu iblah. Meunyoe nyang ék DPRA, lagèe nyan cit. Kamoe sithon beuna 1 miliar, limong boh gampông seukian ribèe suara. Na? Nyan na teken. Ateueh meuteurai. Top. Meunyoe trok caleg DPR RI, nyoe trok caleg DPR RI nyang mita suara. Peugah, nyoe kamoe lam gampông nyoe na suara leubeh kureueng 500. 80% keudroe. Na péng 50 juta paleng kureueng. Meunyoe na péng 50 juta peutamong dalam rekening lôn. Na suara 80%, singoh péng kamoe cok. Hana suara 80%, péng kamoe cok sit. Sakét that, si Insinyur Azhari Demokrat, dia makan siang di rumahku. Di saat dia minta suara. Insinyur Haji Azhari Demokrat, DPR RI hari ini. Bukan saya minta uang minum. Saya bikin proposal masjid, proposal dayah. Lôn tanyong Bapak Azhari, peue nyang jeuet bantu, Pak? Teungku Naih neukirém proposal. Lôn peugah proposal masjid saboh, proposal peue kheun nyan, dayah saboh. Na padub trép lôn telepon. Teungku Naih neutelepon asisten lôn. Lôn telepon asisten, lôn tanyong kiban na proses kah? Proposal? Hana, Teungku. Hai. Nyang kheun bak asisten nyan. Ka ci tanyong sigoe bak Azhari nyan. Na ituri Teungku Nasruddin Jeunieb? Watèe nyan mantong dewan. Dewan DPRK Bireuen dari partai PA. Teumpat ipajoh bu cot uroe watèe mita suara. Ka ci tanyong na ituri. Gèt, Teungku. Ka keumadang nyan mantong. Leumoi-leumoi HP kucok keubah. Nyan mantong-mantong nyang keupeue tapiléh. Dia tapiléh jih kali. Aduh, jih tanyong. Inoe neh meunan tu. Jadi yang bermanfaat. Kalon phon bermanfaat agama. Hana manfaat agama, hana bermanfaat akhirat, bèk meudarat uroe akhirat, manfaat donya. Manfaat donya tan, apalagi agama, tinggalkan, itu bukan urusan kita. Nyang phom, Ibu? Ureueng agam phom. Ah, meukampom duek noe dan gaji ente, peugah bak ureueng laén droe, rumoh droe, nam padub droe, meukampom lah. Jadi, geupike lé panitia meuseujid, meunyoe taseutujui lagèe peugah nyan, i geutanyoe na 130, i bapak nyan na 120. Geukheun dudoe, "Hana masalah, Pak. Jeuet lagèe ka lôn peugah." "Jeuet. I kamoe keu meuseujid kamoe na 130, i droen na 120. Nyoe kukheun han jeuet meunan, i kamoe hana meusinyeuk, mungken péng nyan keu droen mandum." Ka keuh meunan. Tapeugah teuh lé geutanyoe, "Hai panitia, nyan sogok. Nyan lagée buet droe peubuet nyan han jeuet. Soe gok meunyoe gok, ancaman jih neuraka. Geujaweueb lé panitia, "Hai Teungku, uroe nyoe pih na ureuëng peugét bangunan, mandum lagée nyoe cara. Meunyoe han tatem lagée nyoe cara, bangunan geutanyoe han lheueh." Pakon geupeubuet meunan? Karena ureuëng mandum geupeubuet meunan. Itu bertanda mayoritas menjadi standar kebenaran. Buet salah, meunyoe ka ramé ureuëng peubuet, teutap geupeubuet. Meunan cit sogok-sogok pulé. Nak sogok aneuëk, kan, nak sogok ureuëng, ngak lewat aneuëk droe keu peugawée, neucok péng 100 juta, ngak lewat aneuëk neubak fakultas kedokteran. Uroe nyan 100 juta, lawét nyoe lé ka 120, baroesa na ureuëng Malaysia geutanyong, na cara nyang bék 180. Berarti ka pasaran 180. Nyang keujeuet lawét nyoe ureuëng teuh geutamong rumoh sakét le maté. Bak itamong ikula phon sogok. Padahai jatah han lewat. Kan cilek-cilek takubah nyoe Teungku. Lé ureuëng teuh geujak rumoh sakét lé dom teuga geuh. Trok keudeh ka operasi buka brok ulée. Hana tôb lé. Yue puwoe nyoe ilée. Na meunan. Na nyang maté-maté hai tiek peugah ilée. Ureuëng maté ajal, bapak dokter spesialis kah anda atau bukan, yang mati itu ajal. Kadang-kadang sebabnya nampak di kita. Meuri gara-gara geutanyoe hai teuka tinggai gunting inan, tinggai ja BO, meuri. Ureuëng maté teutap ajal. Nyan sogok menyogok nyan ngon bisnis salah, ngon agama apalagi. Meunyoe tapeugét nyan nak kali-kali bisnis salah. Pi uroe nyoe hana pat tahindari lé sogok nyan. Jak cok péng 100 juta jok keu ureuëng nyang lewat aneuëk jeuet keu peugawée, meurumpok gaji 1 juta 750 sibuleuen. Modal 100 juta. Padub isimpan sibuleuen untuk ipuwoe pangkai mai. Payah takali padub abéh. Padub abéh takalon bapak nyan na geupiep rukok, meunyo hana geupiep rukok titik, meunyo na geupiep rukok, peue rukok geupiep, peue nu, peue tren, peue pleh. Hai teuntée mi bapak-bapak hana geupiep rukok nyan, paléng-paléng samsu meudua bak, mita plôk mantong beugöt teuboh. Han sép péng siuroe 100 ribée keu beulanja. Biaya dapu padub, pulsa geutanyoe padub, listrik padub, ie padub, pulsa mai padub, pulsa aneuëk miet padub, aneuëk nyang jak sikula padub abéh biaya siuroe, nyang gohlom jak sikula padub jajan, na nyang gohlom jak bak TK mantong pakèk pampers, pampers aneuëk miet padub, pampers mai padub. Han sép péng siuroe 100 ribée. Han sép péng. Oleh karena nyan, lôn garéh sementara, tidak ada pejabat nyang kaya ngon gaji. Hana pejabat nyang kaya ngon gaji. Kepala dinas berapa gajinya, pendapatannya? Tidak mungkin kaya. Aci kalon pejabat nyan lheueh iwoe kantô, na ipeugöt usaha. Hana ipeugöt usaha, nunggu iwoe kantô, singoh jak kantô lom. Moto mewah, rumoh raya. Ah, nyan na gaji sampéng wajéb. Anjing dayang barangkasoe jeuet, han kaya ureuëng Indonesia ngon gaji nyan, han sép. Peunajoh rayeuk, itamong ubeut. Han sép. Adak barangkasoe jeuet, bupati, le itamong le icubit. Han sép cit. Óh lheueh nyan meunyoe awai taböh, nyan tanda até awai taböh kan rencana cok pulang ukeue. Awai taböh rencana cok pulang ukeue, logika jih Teungku, hana mungken ureuëng geujak calon droe keu dewan, geujak calon droe keu bapak nyoe, keu bapak jéh, geupeubloe hareuta ma geuh, tujuan keuneuk berbikin terhadap rakyat, membuat rakyat sejahtera. Hana mungken, asai tu. Hana mungken ra. Meunyoe keuneuk peugöt rakyat, peugöt dayah mantong meunyoe le péng. Na abéh péng teudek keunan dum 10 miliar, peugöt dayah mantong 5 miliar, cok aneuk yatim beusaho, bina aneuk yatim, bibu aneuk yatim. Itu namanya berbuat untuk umat. Keupeue taék melalui nyan tak ba-ba péng, keupeue pun ba-ba péng. Ngon mak tapeugöt umat geutanyoe. Ipike tanoh leukiet umat. Dengan bisnis salah, dengan akhirat pun salah. Tetapi masalah sogok menyogok nyan sesuatu yang tidak bisa dihindari. Atra nyang hana pat tapeuhabéh. Meunyoe lagée nyoe keuadaan nanggroe, hana pat piôh. Ureuëng ilantik keupala sikula, payah tajok péng. Ka padub-padub thon nyang ka u likot ka meulé. Kiban cara lôn beulanték keupeulai kula? Oh, 50, 50. Nyang keupeulai kula nyang keupeue geujak bloe 50 keupeulai sikula, meunyoe kon rencana geunuet péng bos. Nyak, ai, ngon logika lé. Hana mungken kan? Padub gaji kepala sikula, padub geubloe meungai lanték keu kepala. Óh lheueh nyan dari sikula dit ureuëng pinah keu sikula ramé ureuëng, péng lom. Phon-phon asai ka ilanték mantong bacut lé ka jeuet lé bak-bak sikula nyang ureuëng meuseue dua boh lokal jeuet. Céh, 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 pinah, pinah deh. Itu peureté menjilat. Nyan leubo-leubo dina hilieh. Nampak nyan? Pane gét bansa nyoe. Pane gét nanggroe nyoe. Kapan, kenapa kita bermimpi pemerintah bersih kalau itu model caranya? Maka Teungku hana laén inti ibu, bapak, abang-abang lôn tuan. Na reuncana peugét nanggroe, na reuncana meulumpoe hidup di Aceh dalam keadaan damai dan sejahtera, hiduplah dalam agama. Beragama Aceh, Aceh aman. Tidak beragama Aceh, Aceh tidak akan aman. Nyan taeu peue? Tanggal 15 buleuen 8 2015, geunap damé Aceh, MoU Helsinki 10 thon. Pertanyaan, sampaikah damé ini ke 10 tahun? Itu pertanyaan akan terjawab mungkin beberapa bulan yang akan datang, mungkin tahun 2014, mungkin tahun 2015. Yang jelas, apabila syariat hana berlaku inoe Aceh, Aceh nyoe han gét. Neupatéh jeuet haba nyan han pih jeuet. Tateukeudi han patéh bék bagah that neuböh. Neuingat bang. Neuingat bapak-bapak, Aceh ini tidak akan damai apabila tidak diberlakukan syariat. Tidak akan sejahtera Aceh ini apabila tidak berlaku syariat. Dalam bumoe Aceh, meuh duek. Pat Aceh Utara ka abéh tadi, minyeuk ngon gas. Pat daerah Aceh Timu na, peue kheun jih asan merah lé. Lé asan merah lé peue. Minyeuk. Pat i Geumpang na meuh. Pernahkah terpikir oleh tokoh-tokoh kita agar gunung emas itu ditambang, diambil oleh pemerintah Aceh untuk bahagianya rakyat Aceh? Sampai hari ini belum terpikirkan oleh mereka. Soe nyang na péng bikin lubang, kueh. Meunyoe na ka keuna, meunyoe hana meurumpok meuh, maladôm maté na lam uruek. Dari langét neuplè raseuki lé Allah, dalam bumoe Aceh le raseuki nyang simpan lé Allah, tapi masyarakat Aceh tidak dalam keadaan sejahtera. Itu jawabnya, karena tidak beriman dan tidak bertakwa. Maka masyarakat kita hari ini, termasuk generasi-generasi kita hari ini, harus dipaksakan oleh pemerintah agar taat terhadap Allah, agar berilmu yang wajib, fardu ain, dan juga kepada generasi-generasi, mulai daripada SD, SMP, SMA, sampai ke perguruan tinggi, harus dipaksakan oleh pemerintah agar mereka mencari ilmu yang bisa menghasilkan akhlak. Dengan ilmu yang kana uroe nyoe, nol, tidak ada hasil apa-apa. Output yang dilahirkan oleh pendidikan hari ini, itulah orang-orang yang mengkonsumsi narkoba, orang-orang yang melakukan pergaulan bebas, orang-orang yang melakukan tawuran, kemudian perampokan, pembunuhan, koruptor. Siapa koruptor? Koruptor itu adalah orang-orang yang dihasilkan oleh lembaga pendidikan yang ada di Indonesia. Nyan koruptor nyan pat ijak sikula? SMP nyan. Tamat SMP sambung SMA nyan. Tamat SMA mita nyan S1 inan, S2 inan. Hana S2 inan mita ho laén, hana S laén mita ho laén. Akhirnya dia jadi koruptor. Siapa koruptor itu? Output dari lembaga pendidikan kita hari ini. Maka uroe nyoe, bék neupeumada aneuk neuh, mi dan ayah, deungon pendidikan bak sikula. Han jeuet keu buet. Hana yo keu Allah Taala. Hana kutoh peugah bahasa laén. Neuci peuriksa siat yang mengkonsumsi narkoba hari ini, apakah dia punya ijazah atau tidak? Kemudian yang berzina di atas Honda itu, yang bikin maksiat, tolong periksa punya ijazah dia atau tidak. Apalagi para koruptor itu wajib punya ijazah. Sama dengan lembaga itu gagal melahirkan manusia-manusia yang berakhlak. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, jeuet tapeugét peundidikan keudroe teuh, jeuet tarombak kurikulum, jeuet tarombak konsep peundidikan, jeuet taatô keudroe teuh. Sebagaimana na gob gohlom hana syariat kon teurimong Meukah, tapi na aneuk sikula SMA, tamat SMA na khatam Quran secara massal. Yoh gohlom belajar pelajaran nyang na bak rumoh sikula, baca ayat Quran, nam boh ayat sapo. Na SMA meunan ié Bireuen? Pane mat. Oh, kadang SMA unggul nan adak beuanggul that tidak ada. Unggul jih laén-laén keudroe. Brat joget-joget unggul. Di Palembang, anak SMA itu tamatan SMA khatam Quran secara massal. Pakon inoe Aceh hanjeuet tapeugét meunan? Geutanyoe seuramoe Meukah, geutanyoe punya kekhususan, punya istimewa. Dan masalah pendidikan tidak punya kaitannya dengan Jakarta. Nyang laén-laén ka jeuet tu. Bendera ka lheueh kheun. Lambang kan? Nyang ka tarek, nyoe masalah pendidikan taatô kurikulum bak di laôt boh. Aneuk geutanyoe ijak sikula geulah lhèe SD beujeuet baca Quran, tamat SD beukasai seumayang, tamat SMP beumeutamah jroh. Aneuk inong ngon aneuk agam pisah. Mulai SD pisah ju, di Cina pisah. Aneuk SD agam ngon inong pisah. Pisah luang belajar, pisah kantin. Pakon geutanyoe inoe hanjeuet tapeugah? Keu pakon dipisahkan idéh? Untuk mengatasi bebas seks usia dini. Sama dengan orang-orang Cina itu mengakui mulai SD phôn inan pelajaran untuk free sex. Geutanyoe inan bak SMP, inan SMP ka meusapat-sapat, bak SMA nyang ka meusapat-sapat, na nyang duek saboh meja duek inong agam. Até ka kuliah nyang ka laén lom. Até jak SD berjilbab, até jak SMP pakai jilbab, bajée sopan, rok sopan, SMA bajée sopan, rok sopan. Até ka kuliah ka lagée lempap pakaian. Kata dosen, akhlak tidak ada di ruang kuliah, di rumah. Kata orang tua, saya titip anak saya ke para dosen itu untuk diberikan akhlak. Kata orang tua, akhlaknya di sekolah. Kata dosen, akhlaknya di rumah. Yang beutôi anak kita tidak berakhlak. Maka mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, inti jih uroe nyoe geutanyoe tamulai peugét droe dan sekaligus gét gampông, gét keuluwarga, gét nanggroe. Itulah dengan pendidikan agama, yakni pendidikan dayah. Hana ijak aneuk lam dayah, tamohon bak pemerintah pendidikan dayah nyan bri tamong lam sikula. Mi dan ayah, abang-abang tuan, meunyoe lôn peugah sigoe that jai mantong. Nyoe inoe lôn cok keusimpulan. Bék hana teupupuo. Pertama, ya ayyuhalladzina amanu in tuti'ul ladzina kafaru yaruddukum ala a'qabikum. Hai ureuëng nyang beriman, bila gata tataat kafé, kafé nyan akan dipeukafé gata. Nyan dikreng. Tataat keu kafé, kafé akan dipeukafé gata. Maka tugas kita orang yang beriman, lawan kafir, bantah kafir, ingkar program-program kafir atau program orang-orang yang berada di pihak kafir. Yang kedua, manusia yang waras ingin terhadap hidup damai, sejahtera, dunia bahagia hari akhirat, tapi jalannya salah. Jalan yang benar menurut Allah dalam ayat, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di dalam sebuah negeri beriman dan bertakwa, seluruh rezeki yang ada di langit dicurahkan ke bumi dan seluruh rezeki yang ada dalam bumi diangkat ke darat. Kunci damai sejahtera menurut Allah, beriman dan bertakwa. Yang ketiga, manusia yang waras ingin kepada sukses, benci terhadap kegagalan dan kerugian. Rugoe nyang wajéb tabenci, rugoe meunurot Allah. Kiban rugoe meunurot Allah? Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Orang yang tidak beribadat, apakah gara-gara harta, gara-gara aneuk, itulah ureuëng-ureuëng nyang neucap rugoe lé Allah. Ureuëng nyang neucap rugoe lé Allah, asoe neuraka. Nyang tamita sukses meunurot Allah. Kiban sukses meunurot Allah, kullu nafsin za'iqatul maut. Ban-bandum geutanyoe nyoe adalah manyét. Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyamah. Sekecil apapun yang telah kita lakukan hari ini, pasti ada balasannya di hari kiamat. Kebaikan dibalas dengan pahala dan nikmat, kejahatan dibalas dengan dosa dan azab. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Maka barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh sukses, sukses, berhasil, beruntung menurut Allah. Mi dan ayah, abang tuan, selamat bak neraka, tamong dalam syurga. Tidak akan mungkin sukses apabila tidak beribadat. Tidak mungkin beribadat apabila tidak ada ilmu. Ilmu ibarat daripada pohon, ibadat ibarat daripada buah. Mustahil punya buah apabila tidak ada pohon. Maka, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Bumi subur, insya Allah tanamannya pun subur. Bumi gersang, tumbuh-tumbuhan gersang. Perumpamaannya até. Até nyang jroh, lahé buet jroh. Até brok, lahé buet brok. Ngon peue tapeugah até? Ngon lhée boh ileumé fardhu ain. Ileumé tauhid mangat sah akidah, bék tamong lam aliran sesat. Ileumé fiqah mangat sah ibadat. Ileumé tasawuf mangat seulamat ibadat, jroh adab deungon Allah deungon sendirinya, jroh adab deungon makhluk. Mi dan ayah, abang lôn tuan, nyan sagai ileumé nyang na bak lôn tuan malam nyoe, nyan cok. Nyang laén perbandingan, perkembangan atau haba lôn tuan nyan silahkan neupiléh-piléh, kira-kira na pat gunakan lam udeb, ingat hana buang. Semoga geutanyoe selalu berada dalam hidayah Allah. Semoga Allah menampakkan terhadap kita kebenaran itu adalah benar, kesalahan itu adalah salah, dan semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayah. Semoga punya kekuatan untuk kita laksanakan yang kebenaran dan punya kemampuan untuk kita tinggalkan yang kejahatan. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.